Куыд арфиаг сты ахӕм адӕймӕгтӕ, кӕцытӕ сӕхицӕн равзарынц уарзон професси, рауайынц дӕсны специалисттӕ, куысты ныллӕууынц ӕмӕ дӕргъвӕтин азты уыцы куыст фӕкӕнынц цӕсгомджынӕй, йӕ куыстӕн аргъ чи зоны, уыцы адӕймӕгтӕй иу у Битарты Катя дӕр. Гыццылӕй фылдӕр царды иу уыдыстӕм Ленингоры бабушкамӕ, нӕ фыды мадмӕ. Нӕхъӕн сӕрд-иу фылдӕр уым уыдыстӕм. Ӕз ам райгуырдтӕн, фӕлӕ уӕддӕр мӕ райгуырӕн бӕстӕ дӕр нымайын Ленингор. Ой, мӕ фыды мад, мӕ фыды фыды ӕз нал ӕрыййӕфтон, зонын ӕй, афтӕ сыхӕгтӕй, хӕстӕджытӕй дӕр мӕ тынг уӕздан лӕг кӕй уыди, дзӕбӕх хистӕр уыди тынг. Иуылдӕр ӕй тынг бирӕ уарзтон, фӕлӕ уый раздӕр амарди мӕ райгуырды размӕ. Фӕлӕ мӕ фыды мад, мӕ фыды мад уыдис стыр диссаджы сылгоймаг, уымӕн нӕ ӕмӕ мӕ фыды мад у, мӕ бабушка у, фӕлӕ мӕ фыды мад мӕ фыды фыдӕн уыди дыккаг ус, мӕ схъомыл кодта сидзӕрты. Мӕ уже куы сыстыр стӕм, уӕд иу сомы кодта мӕ фыды фсымӕрӕй. Мӕ ӕз фарастӕм къласы уыдтӕн, мӕ уӕдмӕ нӕ зыдтон, мӕ сӕ мад нӕу. Мӕ йӕ куы базыдтон, уӕд кӕугӕ дӕр скодтон. Зын та куыд? Ну, диссаг мӕм фӕкасти, ну, ма сывӕллон уыдтӕн. Мӕ ахӕм уарзт сӕ кодта, мӕ уыдон дӕр афтӕ уарзтой, мӕ мӕ хъуыды кӕрон дӕр никуы уыди, мӕ уый сӕ мад нӕу, мӕ сӕ нӕ ныййардта. Стӕй мӕ фыды ӕфсымӕрӕн ракуырдта ус, уымӕн дӕр сывӕллӕттӕ райгуырди. Гыццылтӕ уыдысты, второй мӕ третий классмӕ ссыдысты. Мӕ мӕ фыды ӕфсымӕрӕн йӕ ус амарди. Мӕ усы сывӕллӕтты дӕр схъомыл кодта мӕ фыды мад. Мӕ цӕргӕ дӕр уыдонимӕ кодта, мӕ росахгӕ, уарзгӕ дӕр фылдӕр уыдон кодта. Ну, мӕ фыды фсымӕры сывӕллӕтты. Стӕй ацы змӕстытӕ куы райдыдтой, уӕд мӕ фыды мад дӕр, мӕ мады мад дӕр нӕхимӕ ракодта ардӕм. Ныр уӕд Ленингоры гуырдзыйы къухы уыдис, мӕ сӕ хъыгдардтой. Кӕм мӕ фыды тыххӕй дӕр сӕ фылдӕр хъыгдардтой, ам милицӕйы хистӕрӕй кӕй куыста. Мӕ рацыдысты ардӕм. Мӕ уӕдӕй фӕстӕмӕ мӕ фыды мад мӕхимӕ ссардтой. Сахарадонмӕ дӕр ын нӕ йемӕ акодта. Иннӕ иу ныццыдыстӕм ӕй балафон уыди. Иннӕ хӕргӕ дӕр иу куыд нӕ бакодтам, фӕлӕ иу тонынмӕ дӕр фӕкастыстӕм. Нӕхъӕн сӕрды иумӕ уыдыстӕм. Ныр уый сахарадонмӕ куыд цыди, афтӕ мах дӕр имӕ цыдыстӕм. Хӕссын иу кой ныр гыццылтӕй не ххуыс уыдаид, фӕлӕ уӕддӕр-иу цыдӕртӕ арӕзтам. Кӕм гоголитӕ уагътам, тынг ӕй хъуыды кӕнын, тынг бирӕ гоголитӕ нын уыди, мӕ сӕ уагътам, ӕнгузтӕ, росахгӕ ӕнгузтӕ уагътам. Хӕссын-иу кодтам, хъазгӕ дӕр-иу кодтам, галиу дӕр-иу кодтам. Алкӕй тыххӕй дӕр-иу ахӕм ӕхсӕв нӕ не схуыссыди, мӕ-иу сахат Хуыцаумӕ куывта. Мӕ хъӕбултӕ мӕм бахъахъхъӕн-иу дӕр Хуыцаумӕ куывта. Йӕхи идӕй ныр куывтытӕ нӕ зыдта, чырыстон дины цы куывтытӕ и, уыдон нӕ зыдта, фӕлӕ йӕхи ныхӕстӕй Хуыцаумӕ алы ӕхсӕв дӕр ин ӕ бафӕдзӕхста, кӕйдӕр ин номгай номгай усӕй дӕр радзырдта, уымӕн уый афтӕ кӕны, уымӕн афтӕ баххуыс кӕн. Афтӕ тынг ахӕм бон нӕ расамӕ ма рхъуыды кӕнӕм хӕдзары дӕр. Тынг диссаджы сылгоймаг уыди. Мӕныл йӕ номи Екатерина хуындис дӕр Тогойтӕй уыди. Адӕймагӕн йӕ сабидуг вӕййы иуыл уарзондӕр, зӕрдӕмӕ ӕввахсдӕр. Катя райгуырд ӕмӕ схъомыл Цхинвалы. Йӕ ныййарджытӕ цардысты Ирыстоны рӕсугъддӕр къуымтӕй сӕ иу Ленингоры районы. Гъӕу уыди, гъӕу уыдис цыкуры хох хистӕртӕ, кӕцытӕй цӕвиттон хастой сагсур фӕсивӕд, уӕздан сылгоймӕгтӕ ӕмӕ ӕнӕзивӕг кӕстӕртӕ. Тынг дзӕбӕх сӕхнӕн уыдис, тынг бирӕ мӕхи сахъхъӕнтӕ нын уыди, нӕхи хистӕртӕ дӕр. Тынг адджын цардыстӕм нӕ сыхӕй, тынг куыд и бинонтӕ, афтӕ. Абоны онг дӕр кӕрӕдзи куы фенӕм, уӕд Куыд иу бинонтӕ, афтӕ кӕрӕдзийыл фӕцин кӕнын байдайӕм. Хистӕртӕм хистӕрты ныхасмӕ аивад алчидӕр тынг коммӕ касти. Ӕрмӕст искӕй зӕххӕй схаудаид, ӕвдӕм ма бализ, ма-иу чи раздӕр алыгъдаид, ууыл Тынг бирӕ мысинӕгтӕ. Нӕдӕр интернет уыди, нӕдӕр нӕм видеомагнитофонтӕ уыди. Мӕ нӕ хъӕзтытӕ дӕр ма нӕ дӕр хуыздӕр уыди. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, махӕн хорз сабийы бонтӕ уыди. Сӕрды бон изӕрмӕ-иу кодтам хъазгӕ. Чи сывӕллӕттӕ дӕр интернетты сты, воздух дӕр нӕ улӕфынц рӕстмӕ. Мах рӕстӕджы ахӕм уыдтӕ нӕ уыди. Фыццаг видеомагнитофон куы фӕзынди, ӕд нӕ сыхӕгтӕ мӕнӕхъӕн сӕхи очереды лӕууыдыстӕм, цӕмӕй киномӕ бакӕсӕм, тынг диссаг нӕм касти. Йӕ фыд Битарты Гамлет куыста Ленингоры колхозы сӕрдарӕй, уый фӕстӕ та бирӕ азты фӕкуыста милицийы. Йӕ мад Запорожец Лиля куыста авиацион заводы, хъомыл кодтой се ртӕ хъӕбулы, архайдтой, цӕмӕй сӕ царды раст фӕндагыл слӕууын кодтаиккой. Уыдон дӕр сын аргъ кодтой ӕмӕ куыд сӕ бон уыд, афтӕ сын ӕххуыс кодтой. Мӕ фыд Битарты Гамлет нырма куыста Ленингоры Салмӕсардисадмӕ Цъинагары колхозы директор уыдис, самый молодой директор, 26 лет. 26 азы ссыди. Афтӕмӕй йӕ рарвыстой Знауыры милицӕйы хистӕрӕй, стӕй та горӕты ам нӕхи уголовный розыскы хистӕрӕй бирӕ аз фӕкуыста. Иннӕ пенсияйыл, подполковник в отставке. Мӕ мад та, мӕ мад у уырыссаг, Запорожец Лилия Александровна. Мӕ мад куыста авиационный заводы хӕсты размӕ цалынмӕ ма советон дуг уыди, уӕдмӕ нӕм уыдис авиационный завод, мӕ куыста мӕ мад. Стӕй уже хӕсты фӕстӕ уже хӕдзарон куыстытӕ, так сказать. Строгитӕ дӕр уыдысты, фӕлӕ в то же время ӕмбаргӕ дӕр уыдысты. Мӕ фыдӕй тынг тарстысты. Мӕ фыдӕй тынг йӕ иу акастмӕ-иу нӕ абадти уыди. Нӕ, нӕ фыд тынг строгий нӕм уыдис. Особенно ме фсымӕрмӕ, мӕ мамӕ мӕ хомӕ уыйас нӕ, фӕлӕ ме фсымӕрмӕ у тынг. Катя не фсымӕр Бесо хӕрзӕрыгон аздӕхта йе ргом аивады диссаджы арф дунемӕ. Зӕрдӕргъӕвд лӕппу скъола каст фӕуыны фӕстӕ йӕ тыхтӕ бафӕлвӕрдта актеры дӕсныйад сахуыр кӕныныл ӕмӕ йӕ бӕллиц сыххӕст. Бацыд театралон факультетмӕ, ахуыр кодта Цӕгат Ирыстоны ӕмӕ уым аныгъуылд студентон цымыдисаг царды. Йӕ хистӕр хо дӕр фӕцис уӕлдӕр ахуырад ӕмӕ кусы сабидоны директорӕй. Мӕ хо, мӕ хистӕр хо, мӕнӕй 6 аз хистӕр у. Мӕ, мӕ бон у зӕгъын, мӕ уыдон хъомыл дӕн. Мӕ хойы хъомыл фылдӕр и мӕ скъолайы рӕстӕджы иудӕр-иу скъоламӕ ссыдыстӕм, кӕнгӕ дӕр мӕ уыдон кодтой, фӕстӕмӕ дӕр. Стӕй музыкальный скъолайы дӕр ахуыр кодтон. Мӕ хо мӕ разӕй ахуыр кодта фӕси. Мӕ-иу мемӕ дӕр иуылдӕр уый ахуыр кодта мӕн мӕ уроктӕ дӕр мын дӕр ахуыр мӕ музыкӕ дӕр. Мӕ мӕ мад-иу кусгӕ кодта райсомӕй ӕхсӕзмӕ, фӕлӕ ныр боны мидӕг иуылдӕр мӕ хо иуылдӕр мӕ фӕдыл кодта. Мӕ хо фӕци нӕхимӕ институты исторический факультет, бирӕ аз фӕкуыста садикы воспитательницӕ ӕмӕ ныр та у нӕ садиктӕй сӕ иуы хистӕр, ну, заведующая. Ме фсымӕр та театральный факультет фӕци, ам нӕхи театры кусы, астӕккӕ Ленингоры районы культурӕйы хистӕрӕй кусы. Ме фсымӕр тынг итмӕн ис ме фсымӕрмӕ. Может, иу ӕфсымӕр нын кӕй афтӕ хъулон уарзтӕй кӕнӕм, ӕз дӕр ма мӕ хо дӕр ме фсымӕр. Астӕккӕ фылдӕр комедийный амплуайы хъазы ме фсымӕр, фӕлӕ ӕз зонын, фӕнды йӕ ахъазын серьезный роль. Даже ӕ ролӕй фӕнда гъазы. Катя райдианы ахуыр кодта Цхинвалы фӕндзӕм астӕуккаг скъолайы. Ахуыргӕнджытӕм сын уӕлдай аудгӕ ахаст, цыма зӕххон нӕ, фӕлӕ уӕларвон цӕрджытӕ уыдысты, афтӕ. Уыдон дӕр сын сӕ зонындзинӕдтӕ ӕнӕвгъауӕй парахат кодтой. Ахуырӕй дарддӕр тӕлтӕг чызг активон хайад иста скъолайы царды дӕр. Скъолайы рӕстӕг уыди тынг хорз рӕстӕг, зын рӕстӕг дӕр уыди, фӕлӕ хорз рӕстӕг. Мӕнӕн скъолайы ис ӕрмӕстдӕр хорз мысинӕгтӕ. Фӕндзӕм астӕуккаг скъоламӕ бацыдтӕн. Тынг дзӕбӕх ахуыргӕнӕг нын уыди. Цхабребова Людмила Газановна мӕ фыццаг ахуыргӕнӕг, тынг бирӕ йӕ уарзтам. Абоны онг дӕр нӕ кълас алы аз дӕр тымбыл кӕнӕм, ма йӕм алы хатт дӕр фӕзурын байдайӕм телефонӕй. Ин фылдӕр ам нал вӕййы, куы йӕ чызгмӕ Францӕй вӕййы, куы йӕ лӕппумӕ вӕййы. Горӕты нал сӕры, фӕлӕ никуы нӕ рох кӕнӕм, алы хатт дӕр ӕрхъуыды кӕнын байдайӕм. Ин фӕндзӕм скъолайы уӕхтӕгӕй зонут уыцы рӕстӕг зындзинӕдтӕ ссыдис, иуылдӕр нӕ сӕстыты раз. Цыппӕрӕм къласмӕ нӕ сабибонтӕ хорз ӕрвыстам, фӕлӕ стӕй дӕр ӕддӕр сывӕллӕттӕ уыдыстӕм ӕмӕ кӕронмӕ не мбӕрстам цы зындзинад. Ӕмбӕрстам ӕй, фӕлӕ ӕддӕр адӕймагӕй нӕ хаты. Цалынмӕ нӕ сыстыр уа ӕмӕ сӕрд ӕмбарын райда, уӕдмӕ кӕронмӕ нӕ хаты. Ныр-иу нын нӕ скъолайы дӕр алы бон дӕр-иу нӕ ныгӕдтой хъуыддаг зоны. Кӕугӕ дӕр-иу фӕкодтам гыццылтӕй тенгет, фӕлӕ уӕддӕр мын мӕ къласӕй тынг бирӕ цӕуылдзӕн. Абоны онг дӕр алы аз, аз дыууӕ хатт фембӕлын байдайӕм. Куы ам, куы Дзӕуджыхъӕуы. Катя чысылӕй фӕстӕмӕ йӕ бӕллиц уыд дохтыр суӕвын, фӕлӕ адӕймагӕн алы хатт йӕ фӕндтӕ йӕхи фӕндиаг кӕм вӕййынц, ӕмӕ кӕд дохтыр не ссис, уӕддӕр фарӕстӕм кълас каст фӕуыны фӕстӕ йӕ гӕххӕттытӕ балӕвӕрдта нӕ горӕты медицинон техникуммӕ, уый фӕстӕ та Хуссар Ирыстоны педагогон институтмӕ, фармацевтон факультетмӕ. Фараст къласы фӕстӕ бацыдтӕн нӕхи медтехникуммӕ. Уымӕ ма гыццылӕй фӕстӕмӕ тынг фӕндыди мӕ дохтыр рацыдаид. Уый тыххӕй бацыдтӕн медтехникуммӕ, уый дӕр фӕдӕн сырх дипломыл. Фӕндыдис мӕ мединститутмӕ поступать кӕнын, фӕлӕ уыцы рӕстӕг тынг зын рӕстӕг уыди. Не сси мӕ бон никуыдӕм ӕй мӕ дард нӕ ауагътой, мӕ мад мӕ мӕ фыд Уӕрӕсердӕм искуы Дзӕуджыхъӕуы та зын уыди сӕ бахауын. Мӕгуыр рӕстӕг уыди, фӕрӕзтӕ дӕр уыйас нӕ уыди. Стӕй нӕхимӕ ам бацыдтӕн, нӕхи институты фармацевтический факультетмӕ. Медтехникум дӕр мын тынг хорз мысинӕгтӕй дыккаг курс куы фӕдӕн, уӕд кусынмӕ райстой больницӕмӕ, уым практикӕ цыдыстӕм ӕмӕ дыккаг хирургияйы уым-иу цыдыстӕм практикӕ. Мӕ ин служинтӕ аразын дӕр алцыдӕр мӕ интерес кодта капельницӕтӕ ӕвӕрын, уже алцыдӕр зыдтон. Мӕ мын загътой, нӕ дам дӕ фӕнды сӕрды бакусын, ин отпускты цыдысты кусджытӕ мӕ заменяющий медсестра хуыйны. Зын куыннӕ мӕ фӕнды. 16 азы мыл цыди, куы райдыдтон кусын, мӕ 8 азы фӕкуыстон. Фыццаг венӕй аразын, мӕ внутривеннӕйы ныр, ну, зыдтон нӕхи кӕрӕдзийӕн арӕзтам уколтӕ, фӕлӕ йын палатӕмӕ уже дежурствомӕ ӕрбацыдтӕн мӕ мӕ къухтӕ зыр-зыр кодтой, куы нӕ бахауон, куы мӕм фӕхыл кӕной. Зын дыккаг хатт мӕ куы нӕ бауарзой. Фармацевтический факультетмӕ куы бацыдтӕн, уӕд сӕ фылдӕр уыдысты мӕ медтехникумы курсы чызджытӕ. Уым дӕр, ну, уӕлдӕр ахуырмӕ иу дӕр бацыдысты ӕмӕ сӕ мӕ курсӕн се рдӕгӕй фылдӕр алкӕй дӕр зыдтон, кӕй скъолайы зыдтон, кӕй техникумӕй зыдтон. Мӕнӕн институты дӕр нын тынг хорз курс уыди. Уыдыстӕм чызджытӕ мӕнӕн уыди дыууӕ лӕппуйы. Стӕй нын иу нӕ лӕппутӕй этот мединститутмӕ споступать кодта, абон кусы ам нӕхи больницӕйы хирургӕй. Иннӕ та вот нӕ зонын ӕй, Дзӕуджыхъӕуы йӕ федтон, зонын ӕй мӕ чырыстон диныл ныххӕссыди. Куыста еныр кӕм ис, уый нӕ зонын, фӕлӕ нын тынг чызджытимӕ абоны онг дӕр иу алкӕимӕ дӕр кӕрӕдзи фенын байдауӕм, кӕрӕдзи фембӕлын байдауӕм. Куы ахуыр кодтон, уӕд ӕвӕд зын рӕстӕг уыди, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕдӕр стӕй фармацевтический уыди нӕуӕг факультет. Чингуытӕ дӕр нӕм нӕ уыдис, уыйас нӕ лектортӕ ацыдысты Дзӕуджыхъӕумӕ ӕмӕ уым ракуырдтой, радтой сын уым. Уым дӕр уыдис нӕ кафедре химико-биологического факультета конд фармацевтический факультет СОГУ-йы. Мӕ ахӕм дӕр афтӕ бакодтой мӕ ӕз уыдтӕн, по-моему, второй, не то третий выпуск нӕуӕг факультет уыди, мӕнӕ иу чингуытӕ дӕр нӕ уыди, курсыл-иу уыдис иу чиныг. Мӕ-иу ӕвӕд интернет дӕр нӕ уыди, интернетӕй дӕр нӕ сет кодта, иу дӕр кодтам фысгӕ, конспекттӕ, стӕй иу ӕусы иу чиныгмӕ иу ксерокс уыди институты ныхмӕ гыццыл магазин уыдис, мӕ уым уыдис ксерокс, мӕ ам очередь абонӕгъӕн институт. Ӕрмӕст мах факультеты ӕвӕццӕгӕн нӕ уыдис ахӕм ситуаци, фӕлӕ иннӕты дӕр. Мӕ-иу ӕусы та ксерокс-иу кодтам, ӕусы чингуытӕ ахуыр кодтам. Хӕст ссыди-иу, зын рӕстӕг уыди, фӕлӕ мӕм афтӕ кӕсы, мӕ нын ӕвзӕр ахуыр нӕ уыди, тынг дзӕбӕх ахуыргӕнджытӕ нын уыди. Йӕ диплом йӕ къухы куы бафтыд, уӕд кусынмӕ бацыд нӕ горӕты рынчындонмӕ медицинон хойӕ. Ӕвзонг чызгӕн ӕрлӕуд нӕ уыд, фӕндыд ӕй рынчынтӕн сӕ низ куы фӕрогдӕр кодтаид, уый. Баййӕфта дзы тынг хъарм коллектив. Уыдон дӕр ӕй барӕвдыдтой ӕмӕ йын ӕххуыс кодтой, кӕм-иу фӕтыхст, уым. Мӕ сӕрдӕр хъуыды кӕнын мӕ больницӕйы ӕстӕсы фӕкуыстон ӕви сами хуыздӕр астӕудысты мӕ сӕрды уыдон. Нӕ коллектив дӕр уыди тынг дзӕбӕх. Стӕй ӕвӕддӕр уыцы период иуылдӕр сын сӕрд уыди, уӕззау сӕрд уыди, нӕ рухсӕй дӕр-иу куыстам. Лампӕйы уый уыдон сты геройтӕ на самом деле. Санитаркӕйы райдамӕ дохтырӕй фӕусы периоды чидӕриддӕр фӕкуыста, иууылдӕр сын хъӕуы геройты звани раттын. Уымӕн ма ӕнӕр мах мӕ хуызӕн ӕн гыццыл чызгуытӕн 16 азы ссыди, куы райдыдтон больницӕйы кусын, мӕ-иу ӕхсӕв-иу рухс нӕ уыди, мӕ-иу нӕ санитаркӕтӕ лампӕйы рухсмӕ-иу немӕ расыбас кодтой, сужинтӕй афтӕ арӕзтам, рухс-иу радтой йын операционный мӕ реанимацимӕ движоктӕ уыди, мӕ экономия кодтой. Уыцы рӕстӕг чи рацыди, уыдон иуылдӕр сты, мӕнмӕ гӕсгӕ, алкӕмӕн дӕр сӕ хъӕуы сӕ номы ссарын, куыд зӕгъын, барӕвдауын, хотя бы ныхасӕй, уымӕн ӕмӕ тынг зын рӕстӕг уыди. Нӕ санитаркӕтӕ уыдон дӕр первый этажӕй третий этажмӕ хастой. Мӕ иу нӕм тынг сыгъдӕг уыди. Нӕ заведующий та уыди Кульджанов Григорий Степанович. Тынг хорз мысинӕгтӕ мын ис уыцы периоды. Мӕ старший сестра Достоева Федосия Михайловна тынг бирӕ цыдӕртӕ мӕ кусынмӕ уый сахуыр кодта. Уый фӕрцы операционный дӕр раст кусын куыд хъӕуы, тынг абоны онг дӕр кусын чум. Мӕ нӕ отделение иууылдӕр уыди, алы отделение дӕр тынг уыдис, фӕлӕ мах отделение иууылдӕр уыдис строгий дӕр нӕм, строго дӕр нӕм уыди мӕнӕ порядок дӕр тынг уыди. Уыдон уый уымӕн тынг стыр нысаниуӕг и, куыд дӕ куыд райдауай кусын, куыд райдауай. Мӕнӕ аптекӕйы дӕр мӕнӕ я считаю, ну, повезло. Больницӕйы дӕр ахӕм адӕммӕ бахаудтӕн, ахӕм отделениемӕ, ахӕм коллективы хсӕнмӕ бахаудтӕн. Стӕй 8 азы мидӕг фӕстаг 3 азы куыстон операционный сестрайӕ, фӕлӕ уый размӕ 5 азы та алы отделенийы дӕр акуыстон. Хӕдивӕгӕй-иу акуыстон, чидӕр-иу отпускы кусы, хӕдивӕгӕй ма. Почти алы отделенийы дӕр окуыстон ма алы ран дӕр тынг никуы мӕ дзы ничи нӕ фӕхъыг кодта, тынг хорз коллектив дзы уыдис. Абоны онг дӕр кӕрӕдзи искӕй сӕ куы фенын, цыма мыл хуртӕ ӕмӕ мӕйтӕ ракӕсы, ахӕм тынг хорз. Мӕ сӕрды ӕз афтӕ нымайын, цӕмӕй хуыздӕр период мӕнӕн мӕ сӕрды уыдис ӕвзӕр рӕстӕг. Зындӕр уыдис, фӕлӕ мын тынг бирӕ хорз мысинӕгтӕ. Мӕнӕ первый курсы куы ахуыр кодтон, уӕдӕй фӕстӕмӕ мӕ хъуыды уыдис, иуылдӕр хъуыды кодтон, сын искуы мӕхицӕн уыдзӕн аптекӕ, чъребайы дзӕбӕх аптекӕ, цӕмӕй адӕмӕн куы бахизой, уӕд сӕ зӕрдӕмӕ цӕуа, ӕргътӕ дӕр зынаргъ ма уой, кусджытӕ дӕр уой дзӕбӕх. Уӕддӕр 15 азы Дзӕуджыхъӕуы фӕсардтӕн, фӕлӕ мӕхи никуы уыдтон, мӕ уым баззайдзӕн. Фӕстӕмӕ алы хатт дӕр ӕй зыдтон, мӕ рыздӕхтӕн мӕхи горӕтмӕ. Катя фӕзӕгъы, зӕгъгӕ, фармацевты дӕсныйад тынг вазыгджын у, уымӕн ӕмӕ баст у адӕймаджы ӕнӕниздзинадимӕ, ӕмӕ уым та рӕдийын нӕй гӕнӕн. Куыд дохтырӕн, афтӕ фармацевтӕн дӕр хос кӕнынӕй дарддӕр хъуамӕ адӕммӕ уа фӕлмӕн ахаст. Уый сын бирӕ хатт хосимӕ иумӕ уӕлдай тынгдӕр феххуыс кӕны.